Tugasnyo Pak Edi sabagai tukang wayang, dai, usah arok panah patai dulu, sabab kan baa gitu. Nomor urut katigo patai Bang Edi, lain ka nomor patai. Oh, kalau jadi kau ya. Bapantun Bang Edi di siko, danga dek patai jaleh-jaleh. Bukik Api jalan ka Guguak, Kubang Pipik di kidah jalan, elok ka ilia bela dahulu. Jikok manitai jalan sudah raguak, nyampang pai usah dimutakan, bok bapikia di patai bela dahulu. Baitu bana pasan Bang Edi Sikumbang malam ko. Lanjut, lagu panjang. Jadi katigo ketua, bia lai indak, bia marantau tagak, den sampai mati. Daun jangan minum den ai, kok lai namuah. Oi, di ma hati banturi, indak tarusak. Kalau badan ko banisak, agaknyo kini mangaderan kalau bantuan udah bajauah. Abang Aden batalanu, tako lah dikatanyo, pado kito baulah jantuang, iyo bapisah daupehnyo. Uda Ujang Ami jo Daeli, baduo baradiak bilonyo. Kok lai rancak bakini, pado dinanti lamo-lamo. Terima kasih. Yalah, lah panjang lagu-lagunyo, alam panyembah. Kito kek jo kandak nan samo, kandak dari Abang In Sutan Pamenan, bitu jo Bang Tegu, Mak Dedi Isra tu jo Bang Yusan, bitu jo duduak siriah jo Mak Naro Bana. Bakandak lagu cek lagunyo, samo mananti kito dengarkan. Oh, itu. Lagu sia tu, Bang Kuri? Lagu sia Samo Mananti tadi tu? Iyo. Iyo, Bang. Ma irama lagunyo Samo Mananti tu, Bang? Kadang judulnyo beda-beda, eh. Samo Mananti. Ah? Lagu Ovi Christy tu. Ndak. Samo Mananti. Oh, itu. Lagu sia tu? Lagu Wati Samo Mananti, ya. Lagu Wati Samo Mananti. Lagu dendang jo raso ko. Yo, dendang. Wati, Wati tu nama orang. Tangan ke sini, Bang. Siap, Kanda, kuah, Bang Kuri namo tasabuik baliau ko panitia palaksana di Banduang, kuah. Indak ginjang sabatang tubuah tu lah. Ah, iyo. Ginjang, ginjang, ginjang. Ginjang sabatang tubuah tu lah. Ginjang sabatang tubuah, ya. Ginjang, ginjang. Yalah, kito tuka sajo lagunyo Bang In, Sutan Pamenan, Ginjang Sabatang Tubuah, ya. Salam cek ka keluarga Kamang Sayo Banduang dari Rantau Malaysia. Alah, pasampaian tadi, Mak Zulfahmi. Siap, Kanda Ardi Pucuk Minang. Tanggal 13 di apo, Patang? Musuah di ma? Musuah Perai di Bekasi lah. Iyo. Patuik lah ado, iyo. Di Luna, di Luna. Di Luna boleh tu, kan? Baik. Sasudah tu baru siang-siang baburu babi, malam-malam baburu jando. Sudah tu baru kandak di Bujang Palalang singkok babagi duo, sasudah tu kandak darinyo bakuta bana. Ha. Pitanah babuah soraknyo, ko sabuliah manang lagu ko. Basaba, ambiak lah ko manang, pintak buliah ko dalam. Mungkin-mungkin bisa bobok ka pai kubua bisuak ko. Apo jadi nak di dalam kubua Pedi? Lanjut. Aia tu kawan.